badan, tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya, next session, mungkin kita buat untuk Batak. Memang lebih senang buat referensi dari, Kak. Udah follow kita dan juga. Jadi, mauliate ma, nangkin nunga bahat pembahasan mengenai tandok, makna, dohot fungsi, bahkan ulak ni tandok. Ya. Jadi, bagaimana melestarikannya? Sesungguhnya, menurut pendapatku, itu harus dilestarikan. Tidak tergantikan. Tidak bisa digantikan, karena kalau digantikan akan menghilangkan makna. Kita sadar bahwa tandok itu, dari namanya, tandok itu digunakan pada saat ulaon, baik itu ulaon mangolu ataupun ulaon monding. Jadi, kita hanya bisa melestarikannya, mengembalikan ke hakikatnya. Tentu, dalam adat itu tidak perlu bertele-tele, itu mungkin yang harus disikapi. Tadi disinggung oleh host, karena bertele-tele, karena memang adat Batak sekarang sudah kebanyakan bumbunya menghilangkan hakikat. Artinya, menyampaikan, ya, ada barisan penyampaian beras, ya, disampaikan. Mangkatahon pe sahalak, cukup. Nah, jadi jangan bertele-tele, bernaslah kalimat yang disampaikan. Kalau tandok itu memang tidak tergantikan. Karena itulah simbol, itu adalah pelambangan. Ya, dan itulah juga harapan, permohonan. Nah, jadi itu pendapat saya. Jadi asa boi lestari, ya, kita mengutarakan kepada generasi muda, generasi penerus yang berikutnya, ini dilestarikan dan dipahami makna hakikatnya. Sehingga bukan hanya formalitas sebenarnya, jauh dari situ ada hukum Batak yang mengikat. Jadi, ulaon Batak itu sebenarnya adalah hukum. Karena sebagai Batak itu sebenarnya adalah hukum. Nah, jadi ima pendapat tu host, saya kembalikan. Hukum. Nah, jadi ima pendapat tu host, saya kembalikan. Oke, terima kasih untuk Amang Sopuar ya. Itulah mungkin tanggapan dari Amang Sopuar. Berikutnya kita berikan waktu untuk Amang Pasaribu Oer. Ada mungkin masukannya, Mang, atau bagaimana sih cara agar kami generasi muda ini tetap dapat melestarikan yang namanya ulaon ini di tengah-tengah pesta acara adat di zaman modern sekarang ini yang sekarang apa-apa pun dipersingkat. Mungkin ada mungkin ide masukan dari Amang Pasaribu, waktu dan tempat kita persilahkan. Jadi, mauliate ma, Inang. Ya. Molo masalah tandok nga selesai be ate. Ya. Alai hutambai jo, hualusi pe non alus sungkun-sungkunmuna i. Alai hutambai jo saotik ate. Ya. Di adat Batak on sabotulna, hasil karya ni seorang ina do na diboan tu adat Batak. Tandok na binau do i, na nibau ni ina i, ina-ina do mambaen, mangaletek ninna. Molo ulos, ina i do i. Molo isi ni tandok i pe na niula ni ina i. Oke, sahat ma tu muse tu sungkun-sungkun ni Inang. Bagaimana cara melestarikan tu naposo ate, tu angka generasi-generasi muda saonari ate. Sabotulna, Inang, sangat memprihatinkan do adat-adat Batak nuaeng molo menurut au. Boasa? Ndang adong be melibatkan orang-orang muda dalam pesta adat Batak. Terlepas di hutanami. Molo di hutanami, begitu menikah seorang baoa manang seorang boru, dia sudah harus terjun ke adat Batak. Sudah bisakah? Sudah. Kenapa begitu? Ala sian mulai naposo nasida sudah dilibatkan halak i tu adat Batak. Cara melibatkan naposo bagaimana sih caranya? Kan on do tong. Bagaimana sih caranya? Molo songon di huta, dibaen ma tugas ni halak on gabe parhobas. Adong do annon waktu ni halak on manortor, adong do waktu ni halak on maracara. Adong. Manortor ma naposo. Mandok hata do, mandok hata. Dipilih ma manang na piga halak halak i mandok hata na uli, hata na denggan. Kenyataan di lapangan, ndang umalo na tua-tua i mandok hata sian nasida. I ma kenyataan di lapangan. Alai boasa hudokkon memprihatinkan, molo di kota-kota, hea be tabereng naposo dohot be tu ulaon, anggo so ala ni dongan na sakarejo ni na muli i, manang na dongan sakarejo ni na mangoli i, holan i nama. Molo na dilibatkan do nasida tu ulaon i, ndang hea be. Sungkun-sungkun ni dainang, boha do carana asa melestarikan on tu hami angka na umposo. Kami orang tua menyadari kesalahan kami. Memang ingkon dilibathon do hamuna muse, kembalikan nilai-nilai adat na jolo, libatkan orang-orang muda. Ndang na pola na ingkon ajar-ajaran, alana angka naposo saonari nga hebat-hebat, holan dibege dua hali nga diboto. Oh, begini ya caranya ya. Jadi molo menurut au, holan i do, ndang ganjang. Ingkon na libathononton do hamuna angka na umposo i di ulaon adat Batak, tarlumobi angka na so marhasohotan dope. Molo naung marhasohotan antong, ndang be, boasa hudokkon ndang be, alana nga tugas ni imana ingkon dohot. Pola marhasohotan nga tugas ni imana ingkon dohot antong tu ulaon. Molo tung pe ndang diboto imana, na hurang, na pintor mangopi, na mara i tu kodian. Umbahen na gabe ndang diboto angka ulaon adat Batak i. Ai sipata gabe alasan ma. Ba, markarisma do da, molo angka parhata, markarisma do angka siboto adat ninna. Alai anggo sebenarna, sude do adong, sude do dapot i, molo diingathon do adat i sahat tu na sae. Alai kebanyakan molo di kota-kota on, hubereng holan sae mangan, eta mangopi boh. Ndang adong be diboto, ndang pardalan ni adat i sahat tu ujungna ndang diboto dope. Jadi mangalusi sungkun-sungkun ni dainang, melestarikan adat Batak tu hamuna angka na umposo, asa muse terjaga, asa lestari, asa bagak muse adat Batak i, ingkon na dilibathon do hamuna di segala lini. Tarlumobi di angka parhobasan, angka gogomuna i, ingkon na pangkeon do. Mauliate, songon i ma sian hami. Oke, sangat mantap dan luar biasa kali. Terima kasih untuk Amang Pasaribu untuk masukannya ya. Oke, berikutnya kita serahkan waktu dan tempat untuk Amang Desa Adat Ragi Hotang. Idenya, Amang. Oke, mauliate di Ibu host, saluhutna hita na di Komal, sude na mambege. Memang, ya, selalu ini kekuatan kita ke depan melalui Leator Batak ini ya. Kita menyikapi ma sian alai songon na didokkon ni Amang Pasaribu, melibatkan ini juga, bah, sampai di bidang dia. Artina molo songon na boi dope dohonon di angka na di huta, terlibat do angka naposo alai sian parhobason. Alai nga moru nuaeng molo di angka parhobason nga masuk tu katring. Alai memang sada kekurangan do di hita na tua-tua, memang molo sajabu inna satotoru, tasuru marhobas mambaen kopi i borunta, ndang tarsuru marmandar sering ma pinincang. Sebagai inilah satu hal kecil aja kita buat menjadi budaya itu, budaya Batak itu punya nangkaningan adong rasa menghargai, menghormati. Jadi sian jabu satotoru ini pangidoan tu angka naposo memang, mauliate ma, na boi diguruhon naposo sebatas anggo di pangkataion hal tidak mungkin. Molo boi sahat tusi, alai memang adong do spesial di acara mungkin sian mandok hata dongan naposo. Alai molo peran na penting misalna unang luntur angka budayanta on, molo boi sian penggiat hita, sian angka natorasta on, boha do cara na manortor, dia do mangabe, dia do, sude ma tabaen on manerser aha do pengertian ni on, unang luntur. Jadi atar songon i ma na di dalam seni budaya. Anggo tu paradaton lam somalna do i girgir manangi-nangi, bakul mangkatai ninna natua-tua. Apalagi songon hea iba na jolo di daerah Humbahas, daerah Humbang ningku ma, anggo jambar di panduru ni ama idokkon asal na manangi-nangi ma marjambar. Adong i amang Manalu. Nah, di daerah Humbang ge hubege jambar tu panduru ni ama inna. Angka na manangi-nangi. Jadi disi do tong, ala kenapa apatis naposo sonari di paradaton? Alana hita ndang hea mungkin, maaf, mamamehon angka paradaton songon dia. Nangkaning hal kecil na hudokkon, naung godang gabe melayani kopi pe laho maongang aha, ndang marmanjar be. Ini satu hal kecil. Baru kenapa harus begini, kenapa harus begini? Inilah mungkin molo terlalu banyak awan na patorangkon ibu host, ba mauliate, izin ma jo hal kecil lah kita tanamkan untuk anak itu mengerti cara berbudaya orang Batak. Mauliate, horas. Oke, terima kasih Amang ya. Oke, berikutnya kita berikan waktu dan kesempatan untuk Bapak Bluehers Manalu. Mangido ma jo iba Amang idena untuk melestarikan budaya on. Mauliate namboru. Jadi topik tadi sore on mansai menarik jala tabo. Jala las roha mambege alus ni halak amang. Tarlumobi ma di judul on, ala pas muse dibaen namboru judulna on, dibaen gambar na mangkuti tandok, sai huparrohahon na mangkuti tandok on boru ni Toga Simamora do hubereng, nunga sude ibaen na songon i udi-udi ni on. Molo huparrohahon da parudi-udi na i. Sai huparrohahon nangkin. Jadi, molo masalah hira makna ni tandok on nangkin nunga be ganjang tataringoti manang na jala nga dapot. Sebenarna adong angka makna-makna disi sude nunga dipatorang angka halak amang nangkin mansai denggan. Saonari masalah melestarihon. Jadi au songon na taringot nangkin ala nidokkon ni amangboru desa adat on tarsingot perkembangan. Jadi sasintongna amangboru on ma perkembangan ni jaman i ndang holan di bagian adat na bergeser. Jadi mungkin taingot dope molo di hita an, molo angka songon hita nuaeng na sian bona pasogit. Oh, di tingki na jolo martandang iba memang sai molo laho tu jabu ni anak boru sai marlopes dope. Manang marmandar dope. Alai anggo sonari amangboru marlepis nama sude. Ndang adong be na marlopes, nga marlepis be sude. Dia on kan termasuk perkembangan jaman do on. Na jolo memang nang pe holan partandang na ro, tor hatop do anak boru mamake mandar. I do molo na jolo. Jala mungkin amangboru pe diingot dope i. Ndang olo anak boru pamasukhon doli-doli tu jabu molo ndang jolo marsarung anak boru i. Saonari ndang be. Ala nga lepis be, ndang lopes be. Jadi diutamahon lepis nama. Ndang adong be hubereng be, nga jarang be tarsingot di mandar, nga jarang be na marlopes anak boru tabereng. Molo i mungkin perkembangan jaman, hape sebenarna molo taihuthon lebih sopan molo marmandar anak boru. Jala hita pe molo tompu adong tabereng marmandar sasahalak, gabe perhatian do imana. Alana nga jarang tabereng nuaeng, ndang adong be si nuaeng on dapot hita be. Baik mulak hita tu bona, nga jarang be tong angka na songon i. I na jolo molo adong unang be i, manang na iboto niba pe di bagu i, manang molo ro tondong, manang na tulang niba ro. Kan tor sikap do iboto niba mamake mandar. Tor marsarung do i molo na jolo. Saonari ndang pala diparrohahon jolma be, nga bergeser. Jadi masalah melestarihon nangkin, adong didokkon tentang di kota, manang na adong memang perbedaanna, ala di kota mungkin ndang dilibathon tarlumobi di pesta-pesta, memang apala umumna, ndang jarang dohot tu pesta. Molo pe adong nangkin tepingan di toru, tepingan ni Amang Edi i dilibathon do di tingki bona taon. Ia toho do i, dilibathon naposo di tingki, jala dilean do panggung di tingki bona taon. Alai kan ndang boi holan sekedar disi belajar naposo, ai anggo di na bona taon i kan ndang adong disi, i kan na samarga do i, ndang adong disi horong na songon laho parsiajaran tentang tu adat. Kan i do, ai samarga do i na mangulahon i, ndang na gabe songon na mangulahon praktek-praktek di adat. Jadi molo menurut au memang agak sulit do molo di kota. Di segi dia ma dibahen nasida di tingki sadihari ma. Memang menurut au ndang adong selain ni na boi talakuhon holan on ma na di media on di angka na tertarik. Alana molo nian molo boi pangidoan tu na di bona pasogit pe asa adong gambaran molo adong angka pesta-pesta di bona pasogit rata-rata di ala adong dope parhobas i pe ndang sude daerah be. Nga godang be tong na mamake sistem catering jadi ndang pola begitu. Hape molo ningot iba tingki gelleng dohot papungu tikar pe laho marpesta angka naposo do. Ma na jolo ala ndang adong dope songon sonari aek nga masuk jo manarui aek pe naposo do. Jadi memang molo adong pesta na jolo baik pesta habot ni roha manang sukacita, disi do kesempatan ni naposo marpungu sude. Disi. Apalagi las ni roha tong, las do roha ni naposo, pajumpa ma sude disi. Tung na manarui aek, papungu tikar, memang sangat balga do peranna. Jala sampe sae ulaon i disi do angka naposo. Tu na papungu tikar on pe nang sude dia naposo do. Memang sonari ndang dapot be songon i. Alana di bona pasogit i pe nga tong be godang na mamake angka catering. Hape sasintongna memang marhite i do hita las tabereng, otik godang pasti do dapot taihuthon i adat Batak i. Dapot do. Nian molo hubereng apalagi ma di perkembangan bahasa pe songon i do, mulak pe iba tu hutanami nang pe huta-huta. Dakdanak pe nga marbahasa Indonesia be. Dakdanak mulai mangkatai diajarhon nga marbahasa Indonesia be, ndang marbahasa Batak. Justru kadang umalo nama na sian Jakarta i marbahasa Batak. Lebih umalo daripada molo laho hita tu Pangururan nunga ate amang Kobur. Iya, ate amang Kobur. Molo laho hita Pangururan kan marbahasa Indonesia nama dakdanak. I nama rata-rata. Jadi mungkin perkembangan zaman deh. Jala di Siborongborong pe hita manang i duduk Sanggul anggo di kota ni marbahasa Indonesia nama sude dakdanak. Ndang adong be dapot marbahasa Batak. Hape sasintongna porlu hian do i. Jadi molo songon au mandokkon boha do carana mambaen asa tertarik. Memang holan lewat media nama. Ala media on saonari boi dohononku naung dewasa 80% pengguna media. Media do nama nuaeng na berperan sude. Jadi ndang adong be lobina holan on nama. Alana setiap saat nuaeng jolma kan happy nama ditiop. Happy do ditiop. Ndang songon dokkon ni amang Kobur nangkin molo na jolo, molo nga adong sandang dohot pangan, ima tarsingot tu jual nangkin i dohot ulos, nga sonang be jolma, ndang dipingkiri ma nga sonari kuota ndang adong, nga olo stres jolma kan i do alani. Memang gabe kebutuhan utama tong di hita sonari. Iya. Ai penggunaan ni on pe nuaeng kan, apalagi halak hita nga godang. Jadi ingkon lewat-lewat angka sisongon on nama mambuka manaringoti angka adat. Jadi asa adong boi diingot, asa boi gabe belajar angka di generasi na umposo. Atik pe hita holan marnonang-nonang songon on ndang na laho aha, masipatorang na niatusan na be, sangat bermanfaat menurut au. Di angka na mambege na mangantusi, oh, songon on do hape guna ni tandok. Alana nangkin i kan nga marganti be saonari di penggunaanna, hira holan simbolisna ma. Padahal adong do makna di bagas i na bagas sasintongna molo diparrohahon sian nangkin sian Kobur, sian nonang-nonangta pertama pe nangkin tentang judul do kan adong do makna na balga disi. Jala adong disi peran ni ina i. Betul. Kan i do nangkin molo diihuthon angka dongan na di toru i do gunana. I ma jo saotik namboru, ba ditambai angka dongan ma. Mauliate. Oke, mauliate ma tong di Bapak Bluehers Manalu. Ate. Oke, berikutnya kita serahkanlah waktu dan tempat untuk Amang Kombur Adat Batak. Ya. Mauliate, host. Ya, siap. Ya. Na porlu sonari bagaimana caranya, i nama na porlu anggo nangkaningan i nga jelas be dipatorang angka natuatua niba saluhutna. Na boi ra hualusi, host, bagaimana cara kita untuk menggerakkan para generasi muda, ya. Generasi muda dimaksud bukan tertuju secara spesifik kepada na marbaju manang doli-doli ate, host, kan i do. Misalna pe angka ina-ina na baru marhamulian. Olo na memang sonari gabe ndang maila atau apa ya, gabe ndang olo mambuat tandokna. Untuk mengatasi, host, salah satunya songon na binahen ni host on ma. Membuat edukasi melalui media online on, boi hita tatap muka songon on, mambahen angka hatorangan. Lalu yang kedua, host, menurut saya, ada upaya doktrin dari kita sebagai pegiat adat Batak. Apa itu doktrinnya? Seperti ini. Tahasomalhon ma maila mangalean. Tahasomalhon ma maila manjalo, alai marlas ni roha ma hita na mangalean. Artinya, host, kita budayakanlah malu menerima, tetapi bersukacita memberikan. Molo laho do hita tu pesta, host, ndang tabo tandok. Bukankah itu kita itu hanya ingin menerima, tidak memberikan? Ai molo ilean ibana pe misalna tumpakna godang, baik pe manang na hal na lain tu suhut. Alai konteksna nga, ai ndang ise mamboto amplop on, alai kan setidakna ndang adong diboan ibana taruna, taru istilahna, manang tandokna. Ibana dok nangkaning, kita budayakan aja malu. Malu menerima, semangat memberikan. Nah, tontu molo nga songon i, host, ingkon budayahononta do muse halak Batak, generasi-generasi muda, malu tidak berpakaian. Ya, mohon maaf, host. Nga lobi satonga nuaeng halak Batak parompuan ndang be marpahean. Marpahean dimaksud bukan juga, mohon maaf, hanya semata telanjang, enggak. Pahean ni halak Batak ndang songon i. Songon na didok ni amang Manalu nangkaningan i. Holan ro pe partandang nga ipake mandar. Itulah pakaian. Itulah pakaian orang Batak. Holan ibereng, molo nga anak boru ibana, holan ibereng amangna manang bapakna, manang ibotona, pintor dibuat do sarungna. Molo laho sada parompuan tu jabu ni hulahulana manang tu jabu ni ibotona, ingkon diboan mandarna. I ma pakean. Makana didok nangkaning, lobi satonga halak Batak ndang be marpakean. Nah, molo laho tu pesta, parompuan ni halak Batak ingkon marpahean do. Aha do paheanna? Salah satunya tandok. Itu sudah menjadi pakaian. Ibuat tandokna, ibuan hande-handena. Itulah bagian dari pakaian ni parompuan ni halak Batak molo laho tu pesta. Nah, tacoba doktrin, molo ndang ibuat tandokna berarti dia salang-salang ro tu pesta. Salang-salang itu kan bisa dikategori adalah mangeal. Nah, itu juga bisa salah satu upaya kita untuk melestarikan dari budaya Batak nangkaningan i. Nah, kembali hudok muse nangkaning, host. Kita harus budayakan bahwa parompuan ni halak Batak i harus malu tidak berpakaian. I do umbahen na didok na marbaju, host. Na adong do haroa na so marbaju? Ya ada. Ai na jolo dakdanak ndang pola marbaju, host. Dung iboto do i laso gabe marbaju. Igoari ma i na marbaju. Ah, na marbaju boruna inna. Karena dia sudah malu, sudah tahu dia malu. Makanya dia harus berpakaian. Na jolo ndang adong pakean. Sada do ulos sajabu. Jadi dung anak boru, boruna ingkon ipaksa do mangalului ulos asa adong bajuna. Karena dia sudah anak gadis, sudah tahu malu. Idok ma na marbaju. Nah, maka bisa kita doktrin orang-orang parompuan ni halak Batak na laho tu pesta, pake baju, pake paheanmu. Aha do pahean ni parompuan? Ya, ipake ma hande-handena, ipake ma sanggulna, ihutti ma tandokna, asa tung lengkap paheanna. Songon i ma na boi hupasahat, host. Mauliate. Oke, mantap, luar biasa sekali untuk pembahasan kita di sore hari ini, Amang Inang, ya. Itulah ide-ide daripada orang tua kita. Hai teman-teman Ellatour Batak Unique di mana pun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Ellatour Batak Unique. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.